Azul fell-awen, azul imsefliden d wid i ɣ-d-iṭṭafaren di la chaîne-nwen JS Kabylie News. Nuɣal-d ar ɣur-wen tikkelt nniḍen s isallen imaynuten i icudden ar terbaɛt n la JSK. Di tazwara, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne akken ad ken-id-ttawḍen isallen. Akken nwala ihi, tarbaɛt n la JSK, am yal tarbaɛt nniḍen di tmurt-nneɣ, i yebdan aheggi i le mercato. Le mercato ur s-yeqqim ara xilla. Tarbaɛt n la JSK d tin i yestenyan taṣebḥit n wass-agi leɛqed akked yiwen umyurar n tmurt n Lmali, wagi d Mamadou Traoré, i d-tewwi si terbaɛt n le Stade Malien. Donc amyurar-agi i yesɛan 22 iseggasen di leɛmer-ines, i yestenyan taṣebḥit n wass-agi leɛqed n 2 iseggasen d terbaɛt n la JSK. Amyurar-agi d win yetturaren di le milieu offensif. Nessaram-as afud igerrzen i umyurar-agi. Nessaram daɣen tarbaɛt n la JSK d tin ay irnun ad d-renforcer tarbaɛt-agi-nneɣ s yimyuraren nniḍen, imi ass-agi neẓra akken ugur n yimyuraren ara d-yawin igmuḍen i terbaɛt n la JSK yella deg-s lexṣaṣ. Nessaram la JSK ara yernun ad d-tawi sin neɣ tlata yimyuraren nniḍen i wakken ad theggi iman-is i uḥric n tuɣalin di talɣuɣa n tmurt-nneɣ. Nessaram-as afud igerrzen i umyurar Mamadou Traoré di terbaɛt n la JSK. Nessaram i wakken ad d-yawi lfayda i ttmennin yimferǧen. S wakkagi ihi, neǧǧa-ken di liser d talwit, ad wen-nini tanemmirt-nwen.